Sain Disgrifiad artist Mundi 11. Katie Elledge ydw I, cynhyrchydd ymgysylltu ar gyfer artist Mundi 11. Dyma sain ddisgrifiad o'r gosodiad How to Repair My Grandmother's Basket 2021 gan Anawana Haloba, sy'n ymddangos yn yr arddangosfa yng nghanolfan y Celfyddydau Aberystwyth rhwng mis Hydref 2025 a mis Mawrth 2026. Mae'r gosodiad yn archwilio gwybodaeth sy'n pontio'r genedlaethau, cymuned ac atgyweirio gan ddefnyddio deunyddiau bob dydd o famwlad yr artist, sef Livingstone, Zambia. Gofynir i ymwelwyr brofi'r gwaith drwy wrando a myfyrio, ni chaniateir cyffwrdd y gwrthrychau na dringo arnynt. Byddwch yn ymwybodol fod y llwyfan ar gyfer y gosodiad yn isel, felly gofalwch beidio a baglu. Wrth i chi fynd i mewn i'r gofod, mae'r gosodiad yn eich croesawu ac mae bron fel presenoldeb cerddorfaol. Mae'r gosodiad ar lwyfan pren wedi ei godi tua 5 modfedd oddi ar y llawr, tua lled cledr dynol. Mae'r gwrthrychau, y lleisiau a'r synau yn ein tywys i'r ystafell. Mae'r ystafell ei hun wedi ei ffeintio lliw brown goch, dwfn, lliw cynnes tebyg i clai. Mae golau isel yn creu awyrgylch personol iawn. Mae llwybr yn cilnhau'n araf gan ein tenyn nes at y gosodiad. Mae seinyddion ynghyd y tu mewn i'r gwrthrychau yn rhoi synau heinog. Ymhlith yr adleisiau mae llafarganau, darnau o gneon a lleisiau. Efallai y byddwch chi hefyd yn sylwi ar bwy neu beth sy'n absennol o'r libretto os ydych chi'n gwrando'n ddigon ofalus. Yng nghanol y llwyfan, mae basged yn gorwedd ar stôl wedi ei gwneud o bren a chrwyn anifald naturiol tywyll. Mae'r fasged yn edrych yn llyfn ond mae allan o gyrraedd, ac mae ei ffwythau ysgafn yn anghyflawn. Mae pob atgyweiriad yn weithred barhaus nad oes fawr neb yn sylwi arni. Tu ôl iddi mae drych crwn heb ffram ychydig oddi ar y llawr, gan adlewyrchu'r golau tywyll i'r gofod a chreu gwawr gyffrwys a chynnil. I'r chwith o'r fasged mae colofn daclus o frics yn cynnal drwm. Ar y dde mae potyn bach gyda ymyl wedi ei wehyddu, a'r stôl wedi ei gwneud o grwyn anifal a ffren. Y cyfan gyda synau'n codi ac yn siarad gyda ni ac o'n gwmpas. Yng nghefn y llwyfan mae colofn bren dywyll dal yn dal 2 gorn, un yn pwyntio i'r chwith a'r llall i'r dde. Ar hyd y melon y llwyfan mae 6 chorn arall yn ymwthio i fyny, yn wyn, llyfn ac yn frown golau. Mae'r cyrn braidd yn dryloyw, yn ymestyn tuag allan ac yn gwrando i wahanol gyfeiriadau. Mae pob gwrthrych wedi cael ei ystyried yn ofalus ac wedi osod yn fanwl gywir, gan greu gofod sy'n gwahodd sylw, myfyrio a gwrando. Mae'r gwaith yn gofyn i chi ystyried perthnasedd a storiau y synhwyraidd y gwrthrychau. Gwead y gwellt, arogl tawel y crwyn anifal a phresenoldeb tawel y pren. Mae'r elfennau'n ein hannog i arafu a bod yn bresennol i gymryd sylw o'r pethau sy'n rhan o'r gosodiad. Mae darn haloba yn gwneud i ni feddwl am atgyweirio, nid y fasged yn unig, ond ein gymunedau ein hunain hefyd, adnodd gymunedau fel iaith ac fel barddoniaeth. Mae sŵn llais ei thad sy'n cael ei gadw ar gof a chadw yn ein hatgoffa bod treftadaeth yn byw mewn pobl yn gymaint ag mewn gwrthrychau. Ystyriwch pwy sy'n cael ei cadw yn y fasged a phwy sydd y tu allan iddi. Pa storiau sy'n cael ei gynnwys a pha storiau sy'n aros i gael ei clywed. Cymerwch eich amser. Mae cyffwrdd yn cael ei ddychmygu
mae sain yn cael ei theimlo. Gallwn ni feddwl am y gysodiad, y materoldeb, y cysylltiadau a bywyd lleol a rhwydweithiau ehangach, ac am ein cyfraniad ni at gadw cysylltiad a bod yn cynhwysol. Pan fyddwch chi'n gadael, gadewch i'r adleisiau barhau.